Wel, pnawn da iawn i chi gyd, a throeso chi i'r sesiwn adolygu ar-lên ola yma am flwyddyn yma, sef sesiwn wrth gwrs yn rhyw fath o ymarfer y papur gramadeg ar gyfer yr arholiad chi, yr arholiad uned 3 fydd yn cael ei gynnal wrth gwrs ddiwedd mis yma. Mae'n anodd coelio bod ni yn mis Mai yn barod a bod cyfnod yr arholiadau wrth gwrs ar y gorwel. Mae'n ddwrnod braf iawn yma yn Gaerdydd, felly diolch o galon i chi am ymuno efo ni. A dwi yn gobeithio bod y sesiynau yma, da ni yn y coleg yn ei trefnu ar y cyd efo adrannau Cymraeg y Prifysgolion, yn mynd i fod wedi bod o fydd i chi wrth gwrs ac yn mynd i fod o fydd i chi wrth i chi ddechrau meddwl am adolygu. Fel ydych chi'n gallu gweld, da ni yn recordio'r sesiwn, ond achos na gwemin ar ydi o, da ni ddim yn eich gweld na'ch clywed chi, felly dydy'r recordiad ddim yn effeithio arna chi, a mae croeso i chi, os di'n gweithio, ddefnyddio'r botwm sgwrs, os da chi isio gofyn unrhyw gwestiwn neu gadael unrhyw sylwad yn ystod y sesiwn. Dwi'n falch iawn o groesawu'r Athro Peredur Lynch atan ni pnawn yma o adran y Gymraeg Prifysgol Bangor. A Peredur sy'n mynd i gloi'r gyfres yma am eleni. Mae o'i hun yn awdur ac yn fardd yn arbenigwr ar waith beirdd y tywysogion ac yn darlithio ac yn cludlynu amrywiaeth o fodiwla israddedig ac uwchraddedig yn yr adran Gymraeg ym Bangor. Felly, efo hynna o gyflwyniad, dwi'n mynd i dysgwyddo at Peredur a dwi'n gobeithio y gwnewch chi fwynhau'r sesiwn yma ar ddefnyddio iaith. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i ti, Ffion, a croeso i chi bawb. Dwi'n gwybod mae'n ddiwrnod braf yma ym Bangor, dim y diwrnod gorau falle i drafod gramadeg, ond mae'n bwysig bod ni'n cael cyfle i adolygu fel hyn. Dwi jyst eisiau sôn am ryw 5 munud bach i ddechrau, reit? Pam bod ni yn astudio gramadeg, pam bod ni yn astudio gwahanol gyweiriau, gwahanol ffyrdd o sgrifennu Cymraeg. Ac yn y modiwl yna, neu'r darn yma o'r cwrs, mi rydych chi mewn gwirionedd yn edrych ar yr iaith safonol. Da ni hefyd yn galw'r math o iaith ysgrifenedig, da chi'n astudio i rheolau yn iaith lenyddol. A dim ond un pwynt pwysig iawn i ddechrau, mae pobl sydd yn astudio iaith, da ni'n defnyddio'r term safoni iaith, a be ydych chi'n ei astudio ydy math fersiwn o'r iaith Gymraeg sydd wedi cael ei safoni. Ac ystyr hynny'n syml ddigon ydy mae proses o gysoni arferion ieithyddol ac os sefydlu un set o batrymau, reit? Os newch chi ddilyn beth sydd wedi cael ei ysgrifennu ar y sgrin. A mae hynny'n arbennig o wir unwaith y dechreuwyd defnyddio technoleg print. Mi oedd argraffwyr yn sylweddoli na allan nhw ddim argraffu iaith mewn gwahanol ffyrdd. Roedd rhaid nhw gael un ffordd o sillafu iaith ag ati. A mae'r broses yna, mae'n broses sydd wedi digwydd yn hanes pob un iaith fodern mewn gwirionedd. A mae'r broses yn ymwneud ag arferion sillafu. Da ni'n dysgu sillafu mewn ffordd arbennig. Does yna rhan ohona ni erioed wedi cael yn geni, yn gwybod sut i sillafu unrhyw iaith. Mae'r broses hefyd yn ymwneud ag geirfa. Mae iaith yn dewis i geirfa, ac wrth gwrs mae'r pwyslais yn y rhan yma o'r cwrs i chi ar ramadeg. Felly mae'r broses yna yn cael ei disgrifio gan amlaf yn achos pob un iaith mewn llyfrau gramadeg. Disgrifiadau o iaith ac yn arbennig disgrifiadau o iaith ysgrifenedig. Ac wrth gwrs mae geirfa safonol unrhyw iaith yn cael ei disgrifio a'i rhestru mewn geiriadur. A dwi jyst wedi rhoi 2 ddelwedd i chi yn y man yna. Y gramadeg sydd yn disgrifio Cymraeg ysgrifenedig, mae o'n ramadeg manwl eithriadol, ydy Gramadeg y Gymraeg gan Peter Wyn Thomas. A mae ganddo ni hefyd adnodd gwych iawn o ran geirfa'r Gymraeg. Geirfa'r Gymraeg yn hanesyddol, ond mae'r adnodd yna'n help mawr wrth i ni ysgrifennu Cymraeg heddiw, sef geiriadur Prifysgol Cymru, adnodd sydd i'w gael i bawb ar-lein. Felly, y pwynt dwi
eisiau wneud ydy, da ni'n defnyddio, falle bod y term safonol, safoni, mae o ychydig bach yn gamarweiniol, oherwydd mi rydyn ni yn defnyddio'r gair safonol hefyd i olygu weithiau bod rhywbeth yn well ac yn fwy ffurfiol ac yn fwy swyddogol na rhywbeth arall. Wel nawr, dydy'r term yn y fan yma, dydy o ddim yn awgrymu bod yr iaith sydd wedi cael ei safoni, yr iaith ysgrifenedig, dydy hi ddim yn well, dydy hi ddim yn rhagori ar unrhyw fath arall o iaith. Rydyn ni gyd yn siarad yn iaith, mae blas tafodiaeth, mae blas ardal ar y ffordd rydyn ni'n siarad iaith. Mae'r iaith safonol mewn gwirionedd yn gwneud ag un norm, un fersiwn o'r iaith ysgrifenedig. Felly dydy o ddim yn golygu, ac mae confensiynau, confensiynau, yr ffordd rydyn ni'n siarad, a'r ffordd rydyn ni'n ysgrifennu yn mynd i fod yn wahanol i'w gilydd. Os gael jyst tynnu sylw, dwi wedi rhoi 3 llun i chi yn y fan yna. Mae yna 3 newyddiadurwr yn gwneud ei gwaith yn benna yn Saesneg, falle bod chi wedi gweld Fiona Bruce, mae hi'n cyflwyno rhaglenni newyddion, yn cyflwyno Question Time, a wedyn mae yna 2 newyddiadurwr profiadol iawn, Bethan Rhys Roberts a'r Rhodri Llywelyn, mi fyddwch chi'n ei gweld nhw'n aml iawn ar raglenni newyddion Cymraeg. Ac un pwynt, os ydych chi'n gyfarwydd â gwrando ar Fiona Bruce ag ati, dwi'n siŵr ydych chi rioed wedi gofyn o lle mae hi yn dod. Ydy ei haith hi, ydy ei defnydd hi o'r Saesneg a'r raglenni newyddion, a mae'r rheini'n mynd i fod yn eitha ffurfiol o ran ei haith. Ydy ei hacen hi yn dweutha ni o lle mae hi'n dod. Dim mewn gwirionedd, achos mae hi'n siarad ac yn ynganu Saesneg eitha ffurfiol. Saesneg erbyn hyn, hynny yw mae llawer o'r dosbarth canol, proffesiynol Saesnig yn ei siarad. Ac wrth wrando'r Fiona Bruce, allwch chi ddim dweud mewn gwirionedd o lle mae hi'n dod. Yr unig beth ydych chi'n gallu ddweud ydy i bod sy'n perthyn i'r dosbarth canol uwch mewn gwirionedd. A bod yn onest, un o'r Alban ydy hi'n wreiddiol, ond fyddech chi ddim yn dweud hynny wrth wrando ar ei Saesneg hi. Petai chi'n gwrando ar y llaw arall ar Gymraeg, Bethan Rhys Roberts, a Rhodri Llywelyn, dwi'n siŵr y gallech chi ddweud mewn ychydig eiliadau bod un ohonyn nhw'n dod o Ogledd Cymru yn wreiddiol a bod y llall yn dod o dde Cymru. Hynny yw, mae'n nodweddion yn eu haith nhw sydd yn dangos hynny'n glir iawn. Hynny yw, mae Rhodri Llywelyn yn dod o Gaerdydd a mae Bethan Rhys Roberts yn dod o Fangor. Ac i bod nhw yn cyflwyno'r newyddion mewn iaith eitha ffurfiol ac ati, da chi'n gallu dweud yn syth, mae gog ydy un ac mae hwntw ydy'r llall. A mae hynny yn yn hatgoffa ni o un pwynt pwysig ynghylch y Gymraeg. Yn achos y Saesneg, mae'r bwlch, y gwahaniaeth rhwng Saesneg ysgrifenedig a Saesneg ffurfiol y mae pobl yn ei siarad fel iaith bob dydd. Dyna di iaith y dosbarth canol. Mae'r bwlch yn eitha bach mewn gwirionedd. Ond yn achos y Gymraeg, mae'r bwlch yn llawer mwy llydan, mae o'n llawer mwy. Mewn gwirionedd, does ganddo ni yn y Gymraeg ddim un ffordd sydd wedi cael ei safoni o siarad Cymraeg. Does na ddim norm o ran siarad Cymraeg. Ond mae ganddo ni wrth gwrs norm, mae ganddo ni ffurf sydd wedi cael ei safoni unwaith rydyn ni'n edrych ar Gymraeg ysgrifenedig. Felly mae'n bwysig, mae sefyllfa'r Gymraeg yn wahanol iawn i sefyllfa'r Saesneg. Ac efallai bod hynny'n golygu yn bod ni weithiau, da ni'n yn llai cyfarwydd â normau Cymraeg ysgrifenedig cwbl ffurfiol. Oherwydd bod yna gymaint o fwlch rhwng yn llafar ni'n ffordd ni o siarad a'r ffordd o ysgrifennu Cymraeg yn ffurfiol. Ac wrth gwrs mae o'n beth hanesyddol yn achos y Gymraeg. A dwi jyst wedi rhoi dyfyniad diddorol i chi yn y fan yna gan Thomas Charles, fo sefydlodd
fudiad yr ysgol Sul, a mae o'n sgwennu hyn dros 200 o blynyddoedd yn ôl. The dialects spoken in North and South Wales differ so considerably that in the common concerns of life, it is with some difficulty in many instances the people can understand one another. But the Bible, being the common standard on religious subjects, they find no difficulty in being mutually understood. Felly, be mae hynny'n atgoffa ni? A dydy'r bwlch ddim mor fawr, hynny yw, rydyn ni'n deall yn gilydd yn siarad erbyn hyn rhwng de a gogledd. Ond y syniad o dafodiaeth, ac wrth gwrs roedd yr iaith, yr iaith lenyddol oedd yn cael ei chynrychioli yn y Beibl yn rhoi rhyw fath o undod i Gymru mewn gwirionedd. Felly mae o'n dangos pwysigrwydd unrhyw wlad fodern. Mae'n rhaid i chi gael iaith ysgrifenedig sydd wedi cael ei ffurfioli, sydd wedi cael ei safoni. Os ga i just droi at y sleid ola cyn i mi droi at yr elfen ramadegol. Edrych ar waelod y sleid, a dwi wedi rhoi darn i chi, mi roi si gyfieithiad i mewn yn Google Translate yn gynharach y bore yma. The prospects for Welsh football are very encouraging at the moment. A da ni'n cael y frawddeg yn gwbl gywir yn Gymraeg. Mae'r rhagolygon ar gyfer pêl-droed Cymru yn galonogol iawn ar hyn o bryd. 10 allan o 10 i Google Translate yn y fan yna. Ond un rheswm pam y mae Google Translate yn gallu gwneud ei waith mor dda ydy'r ffaith fod yna gymaint o Gymraeg ysgrifenedig ffurfiol ar-lein. Hynny yw, dyna mae o'n wneud. Mae o'n mynd allan i chwilio, a mae yna filiynau o eiriau, enghraifft, wedi dod o gofnodion gwaith cynulliad cenedlaethol Cymru. Hynny yw, mae cofnodion y cynulliad, mae nhw'n cael eu cyhoeddi yn y Gymraeg a'r Saesneg, a mae Google Translate, mae o'n defnyddio adnoddau fel yna, mae o'n defnyddio cyfieithiadau o'r Beibl ag ati. Felly, petai ni heb iaith ysgrifenedig ffurfiol, byddai'n anodd iawn i ni ddefnyddio a defnyddio'r math yma dechnoleg i gyfieithu ag ati. Mae iaith wedi safoni yn llawer mwy o help i Google Translate na petai ni gyd a'n haith yn hunain ar-lein mewn gwirionedd. A un peth yn ola, dwi wedi cymharu sefyllfa'r Gymraeg hefo'r Saesneg. Wel, mae'n bwysig yn bod ni'n edrych ar ieithoedd eraill, a rhai ohonyn nhw fel Arabeg. Mae yna filoedd o bobl yn siarad Arabeg yng Nghymru. A mae sefyllfa'r Gymraeg mewn gwirionedd yn llawer tebycach i'r iaith yna sydd yn cael ei defnyddio, wrth gwrs, ar hyd gogledd Affrica i wledydd Arabia. A mae gan Arabeg, mae yna iaith ysgrifenedig sydd wedi cael ei safoni fel yn achos Gymraeg, ond mewn gwirionedd does na neb yn defnyddio, neb yn siarad yr iaith yna fel iaith bob dydd. Hynny yw, mae yna wahanol fersiynau o Arabeg ar hyd gogledd Affrica ac i benryn Arabia, ond mae'r iaith ysgrifenedig yna yn iaith sydd yn uno pobl mewn gwirionedd ar gyfer cyflwyno gwybodaeth. Felly dwi'n gobeithio bod fi wedi rhoi rheswm pam da ni angen falle edrych ar y cywair mwyaf ffurfiol mewn gwirionedd pan fydd rhywun yn mynd i sefyllfa waith. Mi fydd angen dangos meistrolaeth bod chi'n gallu defnyddio'r iaith yna. Os byddwch chi'n mynd yn weinyddwr, mae yna hyd yn oed rai o gyfreithiau'r y cynulliad, maen nhw'n cael eu drafftio yn y Gymraeg a'r Saesneg hefo'i gilydd. Mae yna gymaint o waith cyfieithu yn digwydd a gymaint o waith gweinyddol yn digwydd mewn gwirionedd. Ac yn y pen draw, mae bodolaeth y cywair yma, mae o'n beth pwysig iawn mewn gwirionedd o safbwynt dyfodol y Gymraeg a'r syniad o undod Cymru sydd ganddo ni. Wel nawr, dyna ni'r cyflwyniad, y pam da ni'n astudio rhai o'r pethau yma. Gadewch i ni droi at ychydig o waith adolygu. A dwi wedi penderfynu, dwi'n mynd i adolygu 2 beth hefo chi heddiw. Dwi'n mynd i edrych ar rediad y berfau
A rhai berfau, mae hi'n hawdd iawn cymysgu rhwngddyn nhw. Mae'n hawdd iawn i ni ddrysu rhwngddyn nhw. A dwi am restru'r berfau ddechrau, a mi fyddwn ni hefyd yn edrych ar y pethau da ni'n ei galw yn ferfau amhersonol. Falle nad ydyn ni ddim yn defnyddio gymaint ohonyn nhw ar lafar wrth siarad, ond mae nhw yn ffurfiau eitha pwysig wrth i ni ysgrifennu ac yn arbennig wrth ysgrifennu yn ffurfiol. Felly'r berfau sydd gen i o dan sylw, mae'r set gyntaf yna, da ni'n edrych ar y modd presennol sydd hefyd yn cyfeirio at y dyfodol. Iawn, felly a'r ddwy ferf, mi fyddai'n dod yn ôl atyn nhw a'i rhestru nhw efo'i gilydd, y ddwy ferf o dan sylw ydy, da chi'n gweld y cyntaf lluosog canwn ni, reit? Rydan ni'n canu, ni yn canu, ond hefyd mae o'n gallu golygu fe fyddwn ni'n canu. Yn aml iawn mae'r ffurf gryno yn cyfeirio fwy at y dyfodol nag y mae hi at yr hyn sy'n digwydd rwan. Yn aml iawn mi fyddwn ni'n defnyddio'r ffurf gwmpasog yr ydym ni'n canu. Right? Ond fe fyddwn ni'n canu yfory. Hynny yw, we sing, we shall sing. Felly y cyntaf lluosog yn y fan yna, fe ddawn ni nôl at y ffurf amhersonol, y cenir, felly dyna ni ddwy ffurf dwi eisiau ni gofio amdanyn nhw, felly hefo'r presennol, efo canu. Da ni hefyd rwan yn symud at yr ffurf orffennol, a da ni mond yn mynd i sylwi ar y gorffennol amhersonol, felly canwyd, there was sung, gafodd o'i ganu, right? Felly da ni wedi edrych ar y presennol, y gorffennol, a da ni hefyd yn mynd i edrych ar yr amherffaith. Right? Mi ddawn ni nôl i ddisgrifio'r ffurfiau yma eto. A'r ffurfiau dwi isio tynnu sylw atyn nhw ydy canwn. Felly da chi'n sylwi cyntaf unigol. Da ni wedi cael yr union yr un ffurf yn barod yn do, fel y trydydd, fel y ffurf luosog gyntaf hefo'r presennol. Da ni'n mynd i edrych ar canem a mynd i edrych ar cenid. A dwi wedi, gobeithio, dwi wedi crynhoi y cwbl. Dyma'r ffurfiau da ni'n mynd i edrych arnyn nhw felly. Ydy y cyntaf lluosog, right? Y cyntaf lluosog, canw ni, da ni yn canu, i ni yn canu, ryda ni yn canu. Gadewch ni jyst ganolbwyntio ar y pethau melyn i ddechrau. Da ni'n mynd i edrych wedyn ar y ffurf cyntaf unigol, right? Canw ni, hynny yw, mi oeddwn ni, fi, yn canu, a wedyn y ffurf canem ni. Rwan, dwi wedi esbonio'n barod y ffurf cyntaf lluosog presennol dyfodol. Mae'n gallu cyfeirio at rhywbeth sy'n digwydd rwan, ond hefyd mae o yn cyfeirio ymlaen at rhywbeth fydd yn digwydd yn y dyfodol. Dyna pam dwi wedi rhoi presennol dyfodol i chi yn y fan yna. Felly dwi'n meddwl bod ni'n deall, canwn ni. Hynny, we will sing, mi fyddwn ni'n canu, rydyn ni yn canu. Wel, gadewch ni dim ond atgoffa'n gilydd i wahaniaethu rhwng yr amherffaith a'r gorffennol. Dwi wedi rhoi y ffurfiau gorffennol cyfatebol yn y fan yna. Reit? Cyntaf unigol, canwn cennais. Right? Hynny yw, mi wnes i ganu. Canem ni, canasom. Dyna chi y ddangos yn y fan yna. Mae hwnna'n ffurfiol iawn. Right? Hynny yw, dyna chi'r iaith lenyddol ar ei fwyaf ffurfiol yn amlwg. Hynny yw, da ni ddim yn defnyddio'r ffurfiau yna wrth siarad. Felly'r gwahaniaeth yr amherffaith, wel, yn syml ddigon, gadewch ni ddweud bod y gorffennol, mae yna rhyw un weithred, rhyw ddigwyddiad. Right? Rhyw ddigwyddiad, a mae barhad o wedi cael ei ddiffinio yn eitha glir. Right? Yn yr Eisteddfod y flwyddyn diwetha, cennais gan wych. Right? Un digwyddiad
Mae'r peth. Y gall y digwyddiad hwnnw, wyddwch chi, mi all amser e fod yn hir, felly, ond mae o'n un digwyddiad sydd wedi i ddiffinio. Pan da ni'n troi at yr amherffaith, mae yna elfen o barhad, mae o fel petai'r y digwyddiad yn cael ei ailadrodd. Right? Dwi'n meddwl mae dyna'r gair pwysig i ailadrodd. Nid pa mor hir mae o'n para, ond y syniad yma o ailadrodd efallai. Felly mae yna broses yn digwydd yn y fan yma. A dyna lle, os gawn ni edrych yn gyntaf oll, y pwysigrwydd o wahaniaethu rhwng y cyntaf lluosog yn y presennol, canwn, rydyn ni yn canu, a'r canwn cyntaf yma yn yr amherffaith. Hynny yw, canwn ni, roeddwn ni'n arfer canu. Reit, meddyliwch am y peth fel yna. Felly mae o'r unigol yn yr amherffaith, a mae ganddo ni'r lluosog, reit, wrth i ni drafod y presennol. Yr un ffurf yn union, a mae hi'n hawdd iawn drysu rhwng yr un ffurf. A dwi'n credu weithiau mae'r arholwyr, hynny yw, maen nhw'n trio sicrhau ambell i flwyddyn bod chi'n gallu gwahaniaethu yn glir rhwng y ddau. A wedyn, wrth gwrs, y canem, roedden ni, reit, ni y lluosog sydd yn gwneud y canu, a mae o dros gyfnod o amser mewn gwirionedd. Felly gadewch ni jyst trio dangos y peth yn fwy glir. Dwi wedi rhoi brawddegau Saesneg i chi yn y fan yna. We will sing as a choir tomorrow with passion. Right? We will sing as a choir tomorrow with passion. Felly mae ganddo ni'r lluosog yna yn does, a mae ganddo ni'r tomorrow. Felly mae ganddo ni'r dyfodol neu'r presennol. Right? So awn ni nôl i weld pa ffurfiau dydyn ni isio. I would sing a variety of melodies as my career progressed during the 1990s. Right? Nid un digwyddiad sydd yma, nid un digwyddiad. Mae yna broses, mae yna ailadrodd dros gyfnod, dros ddegawd efallai. I would sing a variety of melodies as my career progressed during the 1990s. Ac yna wedyn, we would sing a variety of melodies as our career as a group progressed during the 1990s. Felly yn amlwg mae yma edrych yn ôl, ond unwaith eto yma ail adrodd ag ati. Felly dyna'r tair brawddeg da ni eisiau rhoi y ffurf ferfol gywir i mewn. Aroswch funud. Reit, gadewch ni fynd yn ôl felly, reit, mae ganddo ni'r canwn, reit, sydd yn dyfodol, cyfeirio ymlaen. Mae ganddo ni'r unigol wedyn y fi, ond rhyw broses, rhyw batrwm o ailadrodd sy'n perthyn i'r gorffennol. A'r un ydy'r amser hefo'r canem, ond wrth gwrs y lluosog ydi o. Felly peidiwch, mae hynny'n digwydd weithiau, peidiwch â drysu rhwng y canwn a'r canem yna yn yr amherffaith. Mae un yn golygu ein bod ni'n ei wneud o fel criw yn lluosog, mae'r llall yn golygu ein bod ni'n ei wneud o fel unigolion. Felly dyna'r brawddegau, we will sing as a choir tomorrow with passion. I would sing a variety as my career progressed. We would sing a variety of melodies. Felly, rhaid y berfau cywir i mewn, canwn fel côr, yfory ag angerdd. Felly, petawn ni'n troi hwnna yn ffurf angrynno, fyddwn ni, mi fyddwn ni yn canu fel côr yfory ag angerdd. I would sing a variety of melodies. Felly, yr amherffaith sydd yn y fan yma, hynny yw, mae yna ffurfiol iawn, yn does, y ffurf gorffennol,
hynny yw canaswn, right? Canaswn. Wel, mae hwnna yn y ffurf orffennol, da ni'n gweld y broses yn dydyn? Yn y fan yma, canwn, roeddwn ni'n arfer, meddylwch am y peth fel yna, falle, roeddwn ni'n arfer canu. Right? Canwn amrywiaeth o alawon fel y datblygau fy ngyrfa yn ystod y 1990au. A wedyn y canem oedden ni'n arfer. Oedden ni'n arfer. Right? A defnyddio pa dafodiaeth dych chi yn ei siarad, mae'r ffurf luosog. Ond unwaith eto, yr amherffaith, oedden ni'n arfer. Meddylwch am y peth fel yna, os newch chi ddod ar syniad, os yw rhyw arferiad yn y fan yna mewn gwirionedd, dych chi angen yr amherffaith. Felly, y tair brawddeg yna, mi fedrwch chi fynd yn ôl at y recordiad o'r ymarferiad bach yma, y pwysigrwydd o wahaniaethu rhwng y dau canwn, right? Yn y presennol, mae o yn gyntaf lluosog, yn yr amherffaith, mae o yn gyntaf unigol, canwn lluosog, canwn unigol, a wedyn y pwysigrwydd, right? Dwi'n meddwl bod ni ddim yn defnyddio canem, right? Ddim yn drysu rhwng y canwn cyntaf lluosog yn yr amherffaith a'r canem sydd yn y lluosog yn y fan yna. Un peth i chi weld, mae'r arholwyr weithiau, dydyn, maen nhw'n gofyn i chi lunio brawddegau enghreifftiol, maen nhw'n rhoi ffurf ferfol neu ryw ffurf arall i chi. Ac yn arbennig efo'r ffurfiau berfol, mae'n bwysig eich bod chi'n dangos drwy gyfrwng y frawddeg i gyd, nid dim ond defnyddio'r ffurf. Os nawn ni edrych ar y ffurf canwn yna, right? Canwn fel cor, y fory, dwi'n meddwl bod yr arholwyr yn dueddol. Petai ni jyst wedi sgwennu canwn y fory ag angerdd, right? Dwi'n meddwl bod nhw eisiau chi ddangos fod y canwn yna'n golygu'r lluosog, felly dwi wedi rhoi'r geiriau bach fel cor, y fory, ac wrth gwrs mae'r fory yn dangos bod chi'n deall bod y ferf yna'n gallu cyfeirio at y dyfodol. Felly dwi'n meddwl y byddach chi'n cael eich cosbi o ran marciau, petai chi jyst wedi sgwennu yn y fan yna canwn ag angerdd. Reit, achos di hynna ddim yn dangos mewn gwirionedd bod chi wedi gwahaniaethu rhwng y presennol a'r ffurf gyntaf yn yr amherffaith. Felly nawn ni ddangos hynny jyst drwy wneud rhyw un ymarferiad arall. Felly canwn amrywiaeth o alawon fel y datblygau fy ngyrfa. Felly dwi wedi dangos yn y fan yna yn do'n glir fy ngyrfa mod i'n deall mai amherffaith cyntaf unigol ydy'r canwn. A wedyn dwi wedi dangos hefyd mod i'n deall fod y peth yn gallu parhau ac yn gallu cael ei ailadrodd, felly dyna pam y mod i wedi rhoi yn ystod y 1990au. Felly os byddwch chi'n cael, byddwch chi y ffurfiau amherffaith yma, dyna ydych chi eisiau rhywbeth dros nifer o flynyddoedd yn arferol, reit? Bod chi'n dangos yn glir eich bod chi'n deall bod yr elfen yma o ailadrodd beth mae'r ferf yn ei ddisgrifio. Felly canem amrywiaeth o alawon fel y datblygau ein gyrfa fel grŵp, reit? Felly canem fel grŵp, dwi wedi dangos mod i'n deall mae'n lluosog achos mae grŵp yn cyfeirio at nifer o bobl yn y fan yna. Felly dyna ni o safbwynt y ferf canu, canwn yn y presennol, yn y lluosog cyntaf, canwn yn yr amherffaith yn y cyntaf unigol, a wedyn y canem, dyna'r ffurf yn yr amhersonol, dyna'r ffurf lluosog amherffaith. Dyma ni rai enghreifftiau i chi, rai dywedwch petai chi wedi cael y dasg o roi un o'r ffurfiau amherffaith yma mewn brawddeg. Hynny yw, da ni wedi sylwi'r un patrwm, mae'r bwriadw ni yn y presennol yn dydi yn lluosog, ond mae'r bwriadw ni yn yr amherffaith, mi oeddwn ni yn bwriadu, a wedyn y bwriad
dem ni, reit, yn yr amherffaith. Felly, hynny yw, I intended, we intended, ag ati. Felly, dwi wedi llunio'r brawddegau ac unwaith eto, be dwi wedi ddangos i chi, mae'n debyg mwyn cael y marciau llawn, bod chi yn dangos drwy'r frawddeg bod chi'n gwybod at pa amser mae'r ferf yn cyfeirio, a bod chi hefyd yn gwybod hynny o safbwynt y terfyniad, ydy hi'n ferf unigol, ail, trydydd unigol, neu'n lluosog, cyntaf lluosog, ail lluosog, a thrydydd lluosog. Felly, yfory, y bwriadwn, dwi wedi dangos, dwi wedi deall, mae cyfeirio at rwan neu at y dyfodol. Yfory, bwriadwn ni fel teulu. Felly mae'r ni a'r fel teulu yn dangos yn glir y mod i wedi deall mai berf luosog sydd yn y fan yma a'i bod ti yn ferf presennol dyfodol. Hynny yw, mae'n cyfeirio at y fwriad yfory. Yfory bwriadwn ni fel teulu fynd i gerdded ar lwybr yr arfordir. Reit, mynd rwan at y ffurfiau amherffaith. Reit, y ffurfiau amherffaith. Bwriadwn. Felly, da ni wedi dall beth ydy'r ystyr. Da ni'n edrych yn ôl. Mae yna rhywbeth sydd yn cael ei ailadrodd mewn gwirionedd, a mae o wedi dod i ben erbyn hyn, ond mae'r elfen yna o ailadrodd, o ail ddigwydd. Felly, bwriadwn, dwi wedi dangos, dwi'n meddwl yn y cymal cyntaf, am flynyddoedd yn fy ieuenctid, reit? Felly mae'r bwriadwn i fynd ar fy mhen fy hun. Felly, bwriadwn fynd ar fy mhen fy hun, mae hynny'n dangos mai berf unigol ydy hi i deithio yn Asia. Reit, dyna oedd y bwriad, mae'n ferf amherffaith. A mewn gwirionedd, dwi'n gwybod mi allech chi roi yn y fan yna gael feddwl hynny yw y ffurf gorffennol, bwriadais, reit? Ond ydy hwnnw ddim yn cyfleu nac ydy o ddim yn cyfleu'r elfen o ailadrodd y bwriad yma drwy flynyddoedd fy ieuenctid, elfen o ailadrodd. Proses, ond wrth gwrs mae'r broses wedi dod i ben am flynyddoedd yn fy ieuenctid, bwriadwn i fynd ar fy mhen y fy hun i deithio yn Asia. Felly dwi wedi bodloni'r sawl fydd yn arholi'r papur wedi dangos mod i'n deall mae'r amherffaith proses yn y gorffennol am flynyddoedd yn fy ieuenctid, a dwi wedi dangos ar fy mhen fy hun y berf unigol sydd yna yn y fan yma. Reit, yr un frawddeg, da ni wedi newid chydig bach arni hi. Am flynyddoedd pan oeddwn ni'n blentyn, mae hwnna dal yr un fath, mae o'n profi mai y bwriad yn y gorffennol, proses yn cael ei hailadrodd. Bwriadem ni fynd fel teithio, fel teulu i deithio yn Asia. Felly, we intended to go as a family. Right? We intended to go as a family. A mae'r frawddeg gyntaf, I intended to go, right? Yn y fan yma. Felly'r bwriadem ni fynd fel teulu, da ni'n dangos fod y frawddeg yna mewn gwirionedd, fod y terfyniad yn un lluosog. Felly dwi'n meddwl nid yn unig defnyddio'r berfau gywir, right? Ond dwi'n meddwl mae'r broses arholi yn gofyn i chi fynd yr ail ar trydydd cam mewn gwirionedd mwyn dangos eich bod chi wedi deall amser y ferf a terfyniad y ferf. Pryd mae'r ferf yn digwydd, pwy faint o bobl mewn gwirionedd sydd yn cyflawni'r weithred yn ferf. Felly dim ond fel rhan o ymarferiad, dim ond i'ch atgoffa chi felly o'r pwysigrwydd o wneud y pethau ychwanegol yna mwyn presio y sawl fydd yn marcio eich papur chi. Ac os gawn ni rwan felly fynd yn ôl at y peth ola dwi isio i wneud, sef edrych ar y ffurfiau amhersonol. Da ni wedi edrych ar canwn cyntaf lluosog, canwn amherffaith,
cyntaf unigol, canem, cyntaf lluosog. Da ni am edrych ar y ffurfiau amhersonol, reit? Mhob un o'r cyd-destynau yma, reit? Ac yn syml ddigon, y term amhersonol, mae gan y berfau eraill berson yn does. Da ni'n gwybod cyntaf, ail, trydydd, maen nhw'n gallu bod yn ferfau unigol neu luosog. Ac wrth gwrs mae yna, os da ni'n cofio y term yna, y goddrych, right? Y goddrych ydy'r peth neu'r person sydd yn cyflawni'r y ferf. Mae pob berf yn rhoi disgrifiad i ni o weithred. Y goddrych ydy'r sawl sydd yn cyflawni'r weithred ferfol. Felly, canodd ef. Reit, mae'r terfyniad oedd yna, canodd hi neu ef yn dweutha ni. Canodd Aled, canodd Gwen, mae nhw'n dweutha ni pwy sydd wedi cyflawni'r weithred. Wel, fel mae'r term yn awgrymu, mae'r berfau amhersonol, dyn nhw ddim yn dweutha ni'n uniongyrchol pwy sydd yn cyflawni'r weithred. Dwi am ddangos mae yna ffordd o wneud hynny, ond dyn nhw ddim yn gweithio. Da ni ddim yn gallu dweud cenni'r Aled y gan. Hynny yw, Aled sang the song. Da ni ddim yn gallu dweud cenni'r Aled y gan yn y fel yma. Ar un modd felly, cennid, right? Y broses, yr amhersonol, y broses, ond does na ddim gweithredu, does na ddim goddrych yn cael ei fynegu ar un modd efo canwyd. Mae yna gyda llaw, mae berfau amhersonol, mae nhw'n gallu cael gwrthrych. Felly cofio beth ydy ystyr y term yna, y gwrthrych ydy'r peth neu'r person sydd yn dioddef, sydd yn derbyn y weithred sy'n cael ei disgrifio yn y ferf. Felly cenni'r can, hynny yw, a song is sung, mae hwnna'n frawddeg gywir, cenni'r can, gwrthrych, right? Cennid can. A song would be sung, right? Felly, cicir pel, right? Defnyddir arian, money is used, right? Felly, da ni'n gallu cael gwrthrych, ond da ni ddim yn gallu cael y goddrych yn union fel mewn brawddegau eraill. Felly, gadewch i ni edrych ar rai enghreifftiau yn y fan yma. Cenir can y cadeirio yn yr eisteddfod yfory. Dwi wedi dweutha chi'n barod, mi allwch chi gael gwrthrych. Reit, dyma sydd yn cael ei ganu, sef can y cadeirio. A mae'r frawddeg cyntaf yna mewn gwirionedd, mae hi yn frawddeg gwbl gywir. Mae hi yn sefyll ar ei thraed ei hun. Ond sylwch be dyn ni wedi ceisio i wneud yn yr ail frawddeg, cenni'r bryn terfel can y cadeirio yn yr eisteddfod fory. Right? Petai ni'n cyfeirio at defnyddio berf bersonol, mi fysa ni wrth gwrs yn gallu dweud canodd bryn terfel gan y cadeirio yn yr eisteddfod yfory. Mae canodd yn cymryd goddrych, right? Ond fedrwn ni ddim dweud hynny. Fedrwn ni dweud cenni'r can y cadeirio yn yr eisteddfod, fedrwn ni ddim dweud cenni'r bryn terfel can y cadeirio. Ar frawddeg yn golygu bryn terfel sang the chairing song at the eisteddfod will sing the chairing song. Ond be fedrwn ni wneud? Mae yna ffordd o gysylltu rhyw fath o oddrych, gweithredydd, hefo beirdd, mae'n ddrwg yna, hefo berfau amhersonol. A da ni'n gallu gwneud hynny drwy ddefnyddio'r geiryn gan. Right? Felly, allwn ni ddweud canodd bryn terfel, ond mae'n rhaid i ni ddefnyddio'r gan yma wrth i ni ddefnyddio'r ffurfiau
amhersonol. Felly gadewch i ni dim ond fod yn glir, mae'r frawddeg gyntaf un yn gwbl gywir. Iawn, mi fedrwch chi ddefnyddio brawddeg amhersonol, does dim rhaid i chi gael goddrych, does dim rhaid i chi gael gwybod pwy sydd yn gwneud y weithred. Hynny yw, cenir can y cadeirion yr Eisteddfod yfory, the chairing song will be sung in the Eisteddfod tomorrow, right? Ffaith i chi. Ond mi allwch chi hefyd, mi allwch chi osod goddrych, mi allwn ni gael gwybod pwy sydd yn gwneud y weithred mewn berf amhersonol drwy ddefnyddio'r gystrawen sbesial yma ar ei chyferi, sef y gan. A dwi'n credu mae'r arholwyr, os da chi'n cael tasg i osod berf amhersonol mewn brawddeg, dwi'n meddwl i bod nhw'n hoffi i chi ddefnyddio'r y dull yma, ddangos eich bod chi hefyd yn deall bod chi'n gallu clymu gweithredydd rhyw fath o oddrych hefo'r ferf amhersonol. Mae hynny'n cael ei nodi yn y cynlluniau marcio, ond dwi'n pwysleisio mae'r frawddeg gyntaf yna'n gwbl gywir a da ni'n defnyddio brawddegau fel yna yn aml iawn. Felly cenir can y cadeirio gan Bryn Terfel yn yr Eisteddfod yfory. Cenir, da ni'n dangos wrth gwrs bod ni'n deall mae berf amhersonol ydy hon, be di arwyddocad y terfyniad, oherwydd da ni'n defnyddio'r patrwm gan Bryn Terfel. Right? A da ni hefyd yn dangos yn y frawddeg yma yn bod ni'n deall fod yr amhersonol presennol dyfodol bod o'n gallu cyfeirio at yr hyn sydd i ddod. Felly mae jyst y gair bach yfory yn ymwneud yna, reit? Yn deall, yn dangos yn bod ni'n deall pa amser, be di modd, be di amser y ferf yn y fan yna. Felly cenir can y cadeirio, da ni'n gallu dweud, gan Bryn Terfel. Da ni yn yr amhersonol gorffennol yn ymwneud yna, yn dydan? Felly mewn gwirionedd y syniad o ryw un weithred, fel dwi wedi dweud yn barod, mi all y weithred honno, mi all ymestyn dros gyfnod hir, ond mae'n weithred fwy gorffenedig, dros na ddim gymaint o ailadrodd. Felly, os da chi'n cael canwyd yn aml iawn, wrach mae'n help garw, jyst defnyddio rhyw ddyddiad penodol, canwyd can y cadeirio gan Bryn Terfel yn Eisteddfod 2005. Mae hynny wedi bod. Right? Da ni'n dangos yn Eisteddfod 2005, da ni'n dangos rhyw weithred orffenedig yn ymwneud yna. A dyma ni rwan, dydy'r ffin ddim yn glir o hyd, right? Dwi'n cydnabod hynny, ond mae ganddo ni'r amhersonol a mae ganddo ni'r amherffaith yma. Right? Sylwch sut dwi wedi gosod y frawddeg arall. Cenid can y cadeirio yn aml yn yr Eisteddfod gan Bryn Terfel rhwng 2000, rhwng y flwyddyn 2000 a 2005. Falle bod yn aml yna, right? Yn aml, mae hynny'n cyfleu rhyw fath o ailadrodd, ac wrth gwrs, da ni hefyd yn cyfleu cyfnod o amser yn y fan yna, yn dydan. Hynny yw, dydy hon yn y frawddeg yma, dydy'r canu, dydy hi ddim yn weithred mor orffenedig, dydy hi ddim yn weithred sydd wedi digwydd a gorffen yr un mor daclus mewn gwirionedd a'r weithred sydd yn canwyd can y cadeirio gan Bryn Terfel yn Eisteddfod 2005. Yn sicr, reit, petai ni wedi rhoi cenid can y cadeirio gan Bryn Terfel yn Eisteddfod 2005, fydda'r ffurf yna ddim yn cyfleu'r ystyr mor gywir ac mor glir ac y mae canwyd yn ei wneud. Felly dyna i ni enghreiffdio yn y fan yna defnyddio'r ffurfiau amhersonol. Does gan y ffurf amhersonol ddim goddrych arferol, hynny yw gwelodd gwyn, gwelodd aled, y bêl ac ati, ond mi fedrwn ni roed goddrych mewn gwirionedd i mewn, mi fedrwn ni gysylltu'r ferf amhersonol efo rhywun sydd yn gwneud y weithred drwy ddefnyddio'r geiryn bach
gan yna, a mae'n debyg os ydych chi yn mynd i ateb cwestiwn lle byddwch chi yn ysgrifennu brawddeg enghreifftiol gyda ffurf amhersonol, mae'n well i chi anelu i gael rhoi rhyw gan rhywun neu gan rhywbeth i mewn. A da ni wedyn wedi sylwi dydan ar y gwahaniaethu rhwng y gorffennol, y canwyd, a'r amherffaith, y cenid, reit? Hynny yw, y syniad unwaith eto, mi oedd can y cadeirion arfer cael ei chanu yn aml, reit? Yn yr Eisteddfod gan Bryn Terfel rhwng 2000 a 2005. Felly dyna'r cwbl o'n i am ei wneud efo chi heddiw, edrych ar bethau, mae'n hawdd iawn drysu rhwng nhw, a falle dim ond mae'n sicr bod eich athrawon wedi gwneud hyn yn barod, tynnu sylw hefyd ar fod angen bod yn glir wrth ateb ac yn enwedig efo'r brawddegau enghreifftiol yma, bod y frawddeg yn dangos bod chi wedi deall beth ydy ystyr y ferf mewn gwirionedd. Felly pob dymuniad da i chi yn yr arholiad, a diolch i chi am wrando ar sgwrs a ramadeg ar brawn, heulog a braf. Pob dymuniad da i chi.